Nu Ningboi. Nu Thithem. Na lamkai ho, ahan deu deu ho microphone kichoi hi jong la khoh lou. Nan khong hung vo o khong neo. Hung o. Hello, hello. Mipi ho, nabonchauvin sun pha. Hello, hello. Pakai aphai. Phat jousen. Koma chibai bol kit ute. Nang nahung jeh nanom chom e, natiu hite. Hello, hello. Pathen vahchoi la, ana sakhom kit tau hite. Hello, hello, hello. Pathen in eilhenpi ho, ana sau hite. Chigenthei lungdonna gam ahin. Mipi ho ading nom chan dingkhom u hite. I on ei chisun un kipah le thanom tah in i lungthim pumpi uvin i Pathen u vahchoi khom tau hite. Hello. Hello. Hello, hello. Chigenthei lungdon mitlhi pumin ka ngah e. Danglouvin Pakai nei umpin lang. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Amen. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Amen. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Na gam nom jo talha jing jongle. Mong pong kate Pakai nang tailou. Senlai nao banga ka kapet hi. Namtin lungmol lah na hung vah in. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Amen. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Chonsetnin eihin nai jing jongle. Thina thimpi noiya um jongle. Pakai neipen hinna lhagao hi. Na lungsetna chu pah banga pah ding. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Amen. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Genthei jal a o van le lukhu. Chonset genthei muna hung e. Na gam le chika a gentheina. Calvary a nalungsetna chu pon bangin jah in kachung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Genthei jal a ovan le lukhu. Chonset genthei muna hungin. Nagang le chikah a gentheina. Kapa anga pah namtui sin apa. O, hung lengin Pakai kingai e. Calvary a nalungsetna chu pon bangin jah in kachung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Chi genthei lungdonna gam ahin. Lungdon mitlhi pumin kangah e. Amen. Lang louvin Pakai nei umpin lang. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. O, hung lengin Pakai kingai e. Calvary a nalungsetna chu pon bangin jah in kachung uva. Hallelujah. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Chonset in eihin nai jing jongle. Thina thimpi noiya um jongle. Pakai nei pen hinna lhagao hi. Nalungsetna chu pah banga pah ding. O, hung lengin Pakai kangai e. Calvary a nalungsetna chu pon bangin jah in kachung uva. Amen. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Nagam nom Jordan lha jing jongle. Hopkong kate Pakai nang tailou. Senlai naupanga kakap e. Nangin lungmol a nahung vah in. O, hung lengin Pakai kangai e. Calvary a nalungsetna chu pon bangin jah in kachung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Genthei jal a ovan le lukhu. Chonset genthei muna ahungin. Nagam le chikah a gentheina. Kapa anga pah namtui sin apa. O, hung lengin Pakai kangai e. Hallelujah. Calvary a nalungsetna chu pon bangin jah in kachung uva. Amen. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Hallelujah. O, loupi pen. Hallelujah. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lelna jouse. Vahchoina le lelna jouse. Amen. Tonsot in nanga ahi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong. Vantil te toh lungkhat in long. Nei lhatnau na thisan jal in. Amen. Salem thah tol a ka lengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. loupi pen, hallelujah. Ka vahchoi e, Emmanuel, amen. Vahchoina le lalna jouse. Tonsot in nanga ahi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong. Vantil te toh lungkhat in lom. Nei lhatnau na thisan jal in. Salem thah tol a ka lengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah. Chungvan gam a ka in gotsa um. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Ana ngaito din Pakai chita. Lhatdamna gam nom a chun. Lhatdamsa lungset te toh loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Amen. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chu mun a chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhatdampu hung thi ta. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setthimna leiset ahi. Setna kona peldoh ding. Van gam nom hoitah a cheng jing dingin. Hallelujah. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chu mun a chun khatvei ichen ding. Phat tampi che jing ding o Pakai ahi. Keima nei vop jing e ti kahe. Bang lou helin Pakai jin. Kichen khomna diu lima. Vetnom vetda umlou chamna lengpa. Amen. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chu mun a chun khatvei ichen ding. Chunggam nom sana khopi a chun. Lilon hesoh chun ahi e. Gimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding. Amen. Chungvan gama ka inkoh sa um. Amen. Ana ngaito din Pakai chita. Lhatdamna gam nom a chun ahi e. Lhatdamsa lungset e toh loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Kum a sot um ngailou. Kipana gam a chun, amen. Gimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhatdampu hung thi ta. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Amen. Settimna leiset na hi. Setna kona peldoh ding. Van gam nom hoitah a cheng jing dingin. Kum a sot um ngailou. Kipana gam a chun. Chu muna chun khatvei ichen ding. Hallelujah. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa ina sah be diu ahi. Hello. Hello, hello. Leiset lungdon lungjin na khel tauve. Mitheng lhatsaten kipa la asauve. Jesu vahchoi un. Palaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Amen. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonamtui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Vai ihom diu Pakai toh, toh tonsot a. Jesu vahchoi un, hallelujah. Palaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chule thah chu koima chan sa thei lou. Kalungsetna akhel tauve. Mitheng lhatsaten kipa la asauve. Jesu vahchoi un. Kalaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Hallelujah. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonamtui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vang e. Vai ihom diu Pakai toh, toh tonsot a. Jesu vahchoi un. Amen. Kalaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Amen. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chule thah chu koima chansa thei lou ding ahi. Setna kon eilhat pouvin eisil ngim tai. Amen. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Jesu vahchoi un. Amen. Kalaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Chungvan mun nom a kon lhatsaten la sa. Alel lukhu, alengpau anga koi chun. Leiset lungdon lungsinna akhel tauve. Mitheng lhatsaten kipa la asauve. Hallelujah. Jesu vahchoi un. Kalaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonamtui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vang e. Vai ihom diu Pakai toh, toh tonsot a. Jesu vahchoi un. Kalaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chule thah chu koima chansa thei lou ding. Setna kon eilhat pouvin eisil ngim tai. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Amen. Jesu vahchoi un. aphai. Phat jousen. Tuni nikhoa Pathen thupeh nina hung khom ho jouse le online a hung pang ho jouse nabonchauvin Jesu minin chibai kahin bol uve. Pakai aphai. Eiho dingin. Hallelujah. Bible chang mun theng khat hin simdoh kate, Bible chang theng khat. Psalm number 118, 23 a pat 25 chan. Hiche Pakai thilbol ahin, kamit vet uvin, akidang behseh jenge. Hiche Pakai sem nikho ahi, hiche nikho hin, kipah in thanom u hite. O Pakai, nei huhhing un, nahenga katao taovui, nahenga katao taovui, nei lolhinsah teitei jun Pakai. Pathen in inam pumpi uva din phatthei eibohpeh tauhen. Pathen vahchoi la isah khom a nop mama jengin, Pathen in jong akamcheng tah a, date 31/7/2025 nikhoa nei vahchoi nau hin kalung asukha pen in, kathupeh taona mei nati nau hin, nei kipasah pen uve tia kamcheng tah in eiseipeh uvin tunin, ama ivahchoi khom nau nom lheh jengin, pungkhai val jen Pathen ivahchoi khom uvin. Vahchoi dia lom ma bou ahin, hijeh chun ahung vaigei ho avangse uvin. Matah ahunga, Pathen vahchoi khoma pang ho jouse ivangpha lheh uve. Ti chu iphondoh u hintin, avaigei ho jong nikho dang jongle matah tah a hing ji diuvin Pakai min tepna kanei uve. Tuni Pathen thua phat ana mang ding, Evangelist Thanglensei hiding ahin, Pathen vahchoi la ina ngai diu ahi. Pathen henga tao khom ding hiuvin taona ihet diu ho kahin phondoh ding ahi. Counseling class vel 135, jani nikho in mi 50 jen ahung pangin lolhing tah in, Pathen lhachapu jong Pathen amangcha in chaina min, Pathen koma kipa thu hin sei utin, hiche hin isopi teniu UP a konin amani jong hin soti ahin kilah lhon a, sum le pai tamtah, khat le keh lam bang hi sum ahin kihol lhon a, counseling a pang gunset dinga, tunia chulai muna taona mei tih khom dinga, anupa lhon a hung pang ahin. Aloipa kahet khel lou le sepai ahin. Amani jong pangin janin, amani jong mitlhi longin, Pathen henga kipa thuseina le huhhingna neina mun, Pathen thangvah ana peuvin. Tunin online a ana pang ho jouse, amani a kona ihet diu chu, counseling online a jong hin peuvin ti hi WhatsApp group ho jong akimu jingin, hichun kipe thei lou ahin, hijeh chun eihon jong sum le pai chule ithai jung in sen uva amuna hunga hung jao dingin Pakai minin tepna kanei in, tunin ihinkho hi twimei tobang in ithiu le, tonsot a Pathen koma ilhun theina diu umsun, Saturday nikho sen counseling kibolin, tunia pang lou lai ho jouse jong upan uva online a, amuna hung thei lou lai, muna hung thei lou hon jong, service bol hon jong satin kithum uva, phat lemchanga counseling a hung pang got dingin tepna kanei e. Nam sunga hin lhagao mangthai, inam sunga hin atamin, huhdoh ding atamin, hijeh chun, lhagao mangthai hon, lhagao a hinna kipana muna diu le, ahuhdoh ding Pathen lhacha dihtah, Pathen ipehna diuvin jong taona ana mang utin. Eiho chilang muna noptah in lhamong sel imu uvin, isopi ho tapho. Kahet khel lou le amaho khu ngen chang ahin, mi 14, Senapati lam muna mattang hentang a um ho. Athi ham ahing ham ihepouve. Tunin. A insung mite ho, WhatsApp la, YouTube la dunga chu imu uvin, kah le mao nan, aji achate ho insung mite le khosung mite hon, lunghem puldou in hinkho amang uve. Tunin Pathen henga taona namanpiu tin, amaho hin, chule insung mite ho dingin, Pathen henga lungmon lhamonna, chule Pathen in phasah le adamna lai hingna lai jong le eihuhdohpi thei u ahi. Pathen henga ana lhut ute. Pathen amanchah, alhacha ho jouse le insung mite ho dingin jong Pathen henga taona namanpiu tin. Tunin Pathen eivil lounau sot tan. Ibonchauvin eivil diu ingah lel uvin. Tunin Pathen koma, Pa, Pha nasah hile neihung vil tauvin tin Pathen henga thum ute. Taonan mang soh kei utin tunia program ho jouse jong Pathen henga taona kop soh kei utin, Upa Mangneo in taochaina in neipeh uvin tin. Ihithei dan cheh in Pathen henga kipa thuseina le kan phondoh ho cheng ana tao pan taute. Hallelujah, hallelujah. Kakipah uve, Pakai nangma thupeh nina, tuni chan geiya kanam pumpiu Pakai, nangma natundohna chilai, taona meitih khom dinga neinganseh nau. Tuni chan geiya tanglou beh a nangin neisutjop peh jeh uvin namin theng loupi kahin thangvah uvin ahi. Tunin Pakai ka Pathen, nangin nalungsetna nangailutna teho neimusah jing uvin. Naphatna ho hi kasim chim pouve Pakai, kasim jou pouve Pathen, jani nikhon jong. Hepa, nikho 135 chan veina counseling class teho chelhah a um a Pakai, lhagao mangthai ding tamtah nangin neihuhdoh peh jeh uvin namin theng loupi kathangvah uvin ahi. Min dem hen lang taitom jongle nangin pha nasah a natoh chu natoh ahi jing e Pakai. Nangma thilbol mihem in adeh jou poi Pathen, tuni hin chilai muna nanatohna thilbol, lhagao mangthai ding tamtah, thilha sanga kaose engse hon asuhmang ding tamtah huhdoh um jeh in namin theng loupi kathangvah uvin. Tunin taphou muna ka insung mite ho kahin geldoh kit uve. Nangin Daniel te jong humpi kama kona nachudoh hilou ham Pathen. Tunin nakitepna sa nachate naloupina naphondoh a, ahinkho venbit honbit a um nalai le lungset tah a neichudoh peh diuvin nakoma katao uvin ahi. Ijemtia hinkho lahmang hijong along neiphohdoh peh uvin Pakai, tuni hin kakilhepbi nom tauvin, nangin neilhembi uvin tia nakoma katao u ahi. Tuni kin gon ho jong boina imacha umlouva kachalhah theina diuvin phat mun hinlo ding jouse nalhacha pu hin, navahchoi la hinsa ding abona dokhanga tou ho kahiuvin, nalhagao a nei-op khum kit diu le, chilai a tahsa tah pang ho hin, online a hung pang ho hin kabonchauva nei-umpi diuva, hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina nakoma katao khom u ahi. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin nungah Lamleu le naote, nungah Jemhoi, nungah Chichin, amaho cheng abanban a hung kilha dingin phat kahin pe. Pathen vahchoina dingin Chunggam Nilhum Louna ti la chu hin sa uvinge. Jehovah ding phatthei boh peh tauhen. Pathen vahchoina dingin O Khangdong ti chu in san. Pathen vahchoina dingin kalheng e ti la chu sao te. Asa thei thei in sa khom ding ahi a. Abul in pan o. Abul in pan. Jesu. Thildang ho jouse sangin jong nang kanei hi kakipah e Jesu. Nang kanei hi kakipah e Jesu. Pathen in phattheiboh peh tan, kipah e. Pathen vahchoi la hin so jouse kipa vetsahna khut ha beng na beng kit ute. Pathen vahchoi la sa dingin Mervoi So le Pa Mangcha amaho hung kilha dingin phat ipeuvin, amahon Pathen vahchoi la sah sungin Pathen lenggam na ikiphalna kham hon tong, an tohkhom kit utin, nungah hon in donpeh kit u le, tia kahin hetsah e. Tun Pathen vahchoi la sa ding ho phat kahin pe e. Pathen vahchoina dingin, thilsem kidang ho hi kageldoh kom le ti la hin sa kit u dinge. Hello. Thilsem kidang ho hi kageldoh kom le. Hello, hello. Thilsem kidang ho hi kageldoh kom le, Keima phone a bol taute. La le. Ai te pe ya. Hello, hello. Upa ho hi labai ha a kihahsa thim in kan vet diu ahi mai e. Thilsem kidang ho hi kageldoh kom. Vahchoi ding huhhingpa, aloupi nge, aloupi nge. Chuting kalam, vahchoi ding huhhingpa, aloupi nge, aloupi nge. Amang thim jing laiya keima kanenge, amai gila, vahchoi o chu kaja. Molsang chung akonin kagaldoh le, nemheu hui hi, le kin ngai chu kajai. Chuting kalhan, vahchoi ding huhhingpa, aloupi nge, aloupi nge. Chuting kalhan, vahchoi ding huhhingpa, aloupi nge, aloupi nge. Pathen mi lungset kidang chu kahe tai, Chapa changkhat leiset a hin solhan. Olmo louvin Calvary cross chunga chun kachonset jouse apomang sotai. Chuting kalhan, vahchoi ding huhhingpa, aloupi nge, aloupi nge. Chuting kalhan, vahchoi ding huhhingpa, aloupi nge, aloupi nge. Loupi tah a Pakai chu ahung teng le, a inpia eipuitou ni teng chule, kalung le kalha kipana dimset in, aloupi nge, tingting vahchoi tangin. Chuting kalhan, vahchoi ding huhhingpa, aloupi nge, aloupi nge. Chuting kalhan, vahchoi ding huhhingpa, aloupi nge, aloupi nge. Pathen in bonchauva ding phattheiboh peh tauhen. Buhsi kila lheh jongle Pathen vahchoi la, tuchung gal hi Pathen kouna gal ahi, ti hi kasahdoh nomin. Ilung u tah jeh ahi, relief camp abanban hung um be dem ti hi gel a le pohnat aumin. Hijeh chun avahchoi la in, Pathen henga, chule Pakai o jalou lai ho jah dinga kan sahdoh ding ahi. Relief camp ti la hin sang e. Pathen lungset kidang tah chu nahet nam? Tangkhul gal chun relief camp ti ana umlou. Tuchung gal hi Pathen kouna ahi jeh in, galjamte din relief camp mun bonsah un. Tunia keima eitahsan ho, hi leiset a atu akhang songchan phatthei kaboh ding u. Van chanvo jong kapeh tei ding, hinna lekhabua amin them u. Kajih lut ding van gam a jong vo alo diu. Agou mangsa Job hinkho chu ngaito temun. Ajat ni in anei agou alepeh e. Atahsan ho jat sagi a eile ding u. Lungset Pathen kamcheng ahi tahsan loi jing. Tunia keima eitahsan ho, hi leiset a atu akhang songchan phatthei kaboh ding u. Van chanvo jong kapeh tei ding, hinna lekhabua amin them u. Kajih lut ding van gam a jong vo alo diu. Pathen lungset ichan nau mun relief camp a sil ding chen ding imu jing nau ngaito temun. Gamsa banga se lungmol ding ihiu hitam. Pathen kouna hin jon loi jing o sopite. Van Pathen in lungtah te ho lunghei ding, ama bel ding hiche gal hin eikou ve. Ama bel te lhagao sohcha tahsa phatthei. atu akhang somchan phatthei kaboh dingu. Van chanvo jong kapeh tei ding, hinna lekhabua amin theng u kajih lut ding, van gama jong vo alo diu. Avahchoi la Pathen phatthei boh piu hen. Pathen vahchoi la ngaitah tah in sahpi u pate ho kipapi u vetsahna khut ana beng kit ute. Kitounau ana sot tan, Pathen jana chomcha khat ana dingkhom soh kei ute, pungkhai, pungkhat lhing ding tou ahitan. Akiji thei thei kiji utin. Pathen loupina ana samphong utin. Hallelujah. Amen. Pathen kithopina puma achaina chan eimapui diuvin Evangelist Pu ama phat ipe tauve. Bonchan tou taute. Hallelujah. Masapen in phat kipa umtah eipeuva Pa Pathen thangvahna sangpen kahin pen. Tuni chan geiya ipi thu um jongle lhadai louva Pathen thupeh nitna hung kalsong khoma, chulai a tuni nikho mi hijat ihung khom uvin, chule mun chom choma jong online a tampi ahung jauve ti iheuvin, nabonchau chunga kipa thu kahin seijin, i Pakaiyu Jesu Christa minin kangailut nau chibai kahin peuve. Tuni nikho hin taokhomna imanna diuva, taokhomna inei masang uvin Pathen thua, Pathen in eipui hoi dan te ho, eipui hoi jou hi tuchan eipui u hi Pathen lhagao ahi ti pa hi tilkhouna inei uva, jou lang tengle taokhomna inei diu hi kahin deisah hintin. Amasapen in kipa thu sei ding jong aumin, kipa thu seina phondohna hin nei inge kating. Litan Mongkot langa kon hin sotna pana ni jan ham khat ahitan, tulai hi network jong kisuh poi tiuvin. Tujingkah chun eihin call doh uvin, Pathen phatna, Pathen in eiumpi nau, atahsan ho asamjang jong pul lou ding, tia Pathen kitepna pa hi, hitabang kipa thu seilou thei ahipoi ti phone ahin bol uvin, Nu Veihat, ajipa hi Pa Upa Thangkhojang ahin, Litan Mongkot a um ahiuvin. Chulai mun tahsan a dettah a pang jing ahiuvin. Amahon ahin seinom u chu ipi ham tile, Upa pu hin bu akihon a, metam aduchatna, metam akihon ahi atiuvin. Metam akihon laitah chu a in chu bomb in ahin sep in, abang jouse, achung lah ho jong chu ahin sep kha in, atal deh e atiuvin. Asunga chu aman metam akihon dan ahi. Ipau chu ahelsi khat cha itong kha poi atin. Hiche chu Pathen umpina, Pathen avenbit lou a le, ipi ti hithei dem, ama chulai chu iti sochat dem ti chu ama tah in kidang sa behseh a Pathen in eiumpi mong mong e ti hi kaphotchen in keima chunga alhung in ahile, Pa Pathen kathangvah in, kipa thu phon lou ding hi kanom poi tia ahin hetsah u ahin, amaho jal in Pa Pathen ithangvah uvin ahi. Tulai jong boina nasatah alhung e ti iheuvin, eiho jong jochan in taona ikop uvin, amaho jong Pathen in adinpi jing uvin. Gamkai, kholang, Litan lang, Ukhrul lang side a um inam mite ho jong boi lheh jing uvin. Adeh deh a gal le tol thil chom hile, neh le chah kel hung lhah ding pa hi tijat na um in. Phailei tampi lou ho jong lho thei louvin aum tai tiuvin, alang alanga amahon jong lho deh lou, eihon jong lho deh lou. Akhotia le neh hung pot lou ding ahin na. Ti ho hi igel a le Pathen in aboncha ima seipeh u ahitan. Chun tun jo chan in eihon jong taona kop jing u hitin. Jan hi lah dunga jong chu gal a kona hi an kap kap jing dan u ahin. Hichun atahsan lou tampi um jongle, tahsan dat tah a ahechen kei hi mi ijat ham khat um ahin, mongkot lah dunga jong hi. Amahon lunglhadai pouvin, kitah tah in apang jing uvin, tuhin bon mi kakibe uve atiuve, Pathen thangvah in um hen lang. Mi khat jong, ima kana gel lou ahi tin, nomtah a, anop nop neh a, hinkho aman lai, ahung kigel a le hichan gei dinmun alhun phat na chu, thil che dan, Pathen eivil dan ho, thu ho hi hoitah in vetna le, ama penpen chun hung kigeldoh hintin, ama jong chu ahung jao tai atiuvin, Pathen ithangvah uvin. Hiche chu kipa thu kahin phon masat hintin, hoilang langa jong thil kidang mu ahin report jong aumin, chu hi achen chai seileu hen, ahethem lou. Kah lah a sei ding ho lah chang ho hin, anop nop a hei koi kit diu hin pamai kasa in na, adang hin ha sei da tang kating. Pathen in itaonau sangin eiumpi jing uve ti pa chu kahin phondoh masat hintin. Thu le la ahung sosang lheh jingin, jan hi khatvei hapta lah dung hin, keini jong hi imu tabang, imu lou tabang in hinkho kamang uvin. Gal a konin jong, amun a jong mi tampi hin phat mang ding hin, ihin no che che jong aum da poi. Chuchun kakigel in, kei deh deh chu, kakigel in ahile, hichan gei hung lhung ding ho, ana kija ho, ibil tah Pathen ana sei ho, adeh deh a, hiche laiya, lhagao a eihoupi nau thil chom hitale, asung langa gal chungchang thu a, mipi hetthei lou a lamkai ho toh het dinga lom thil tampi abon a tua hung lhung ding ho jouse ho aseidoh soh kei ahitan. Hiche ibil tah ana kija ho hi, ichan gei ana kiphongdoh nam, evangelist nu hin kei kahin Pathen mopohna eipeh te ho hi, eiho nam sunga hin thusei lasa hah lheh jingin, chingthei tah a kasei e iti jongle, khat a dingin akiphin dan in alauvin, ana mo lunghan han jong um da kit lou na. Inam u phatchomna ding le Pathen in ikihuhhingna diu lampi seipeh ho jong angainom lou kium nalai ahi. Ahivanga Pathen thutep ho la lhung thotho ahi. Machal jing hin koimacha mihem in atin thei lou ahi. Hichun kathuseina ho, chutah le lhacha dang ho, houlimna ho hi review athah in, hoitah in check kathah bol in, kangai in, kaven ahile, seilou behseh vang aum tapoi ti hi tunin kaphondoh nom in, kei jengin jong kana sei ho hoitah a kangai a le, Pathen in nganseina kin ho sese vang hi phatecha in akiphong tai. Hia chu eihon itahsan lou thu ahin na, ijop nom lou thu ahin, sei dinga lom cheng ikipe ho vang hi seilou aum tapoi tia hi lungmonga um kahin, kakilep lele jing ahin, phat naman ding ahi atiu jongle, kei chu, chomkhat kichol ta dinge, ti chu hin lal jong kilal ahin. Hiche hon jah diu seng ijah u ahitan na, isei banga chu. Hiche kah la kakigel jin ahile, tuchan iboina ho hi ilungtah jeh u le khat le khat ikitahsan to thei louna pau hi bouve katin. Khuti lou le tuchan a hichan gei iboina diu umlou ahi. Pathen makho diu boncha, ibol diu, ibol lou diu jong eiseipeh soh kei u ahitai. Jeh a mo khut a um ahin, Pathen thutep vang chal jing ahi. Chang chan heu hitin, achu kagel a le, henge, sei di jouse hi, seichai tabang ahitan. Ahivanga Pathen phatna ho vang hi, iti kisei jongle, kisei jou pontin. Akah le hin, masang jep laiya, thunop laiya, isopi ho, kaloi te ho, tibukim lou ho toh phat kaman khom uva, nuina thei thei, ajat jat kasei uva, A eng eng a ahilou le, anom nom ding ajat jat. Kakiham uva, kanui khom lai ho chu. Kan tha ngaichat in. Chutabang phat ho chu chomkhat kitha man kit lou ti hi. Tulai hi kabol got balbul a chi tu thei hin. Kah le kadai kati le kakiphin doh loi um in. Neopi jong chu khatvei alunghang lheh jing in. Bol chah ding igot jing. Nana kahui doh hen. Amaho toh hin phat hinkho atamjo hung kimang ahi. Igel a le, anop la ngai la le, atepi bei hi anop dan chu na. Lunggimna, khoisatna kiti ho um talou hin. Tahsa lama igel a le vang chun, boi ji tho chu. Hung kikindot ji chu, ei, kate hoilang khat a o dan pe. Hoilang a um kahim, ti khat hi, tahsa la ngai gel a le chun, aum ji tho in. Nikhat jong, Singngat lang kagache uvin kaloite ho toh. Lainu Neinei ho, nu Phaphal ho jaona in koi koi kahem. Kahung lhei uvin ahile dam lang ahin nungah gollhang, ei, aper per a gari neo jat jat na hung lhei u chu. Anal thei dan u chu. Vevo, vevo chu kasei he kati chu. Kana sei ji chu na. Hung kipo ji uva, ahung lhei jiu chu, tahsa gam a chu, nom asah u chu. Hoilang langa chiu tam kihe talou na. Ahivanga ichan gei lasting ding ham vang chu kihepon. Apatna dinga vang chu iga vetna le thanop um ji chu mi hina. Gollhang khat hina chu kati. Ahi chu bolna ding manphat chu um talou e a dinga na. Ai jong kalhei doh e ti balbul lam ho toh ikipel lah lah lam ho, nal tah tah kipo le ei jong. Ilungdon bana chu inung lang ivet le, U Ning ho na tou ji hin. U Ning ho mi nal tah tah asam um kham kham an le le. Huisi kikap jing e. Chubang chu. Ilhangai ni chang um jin. Chule ima jousen phatna nei hin, tulai phatna hi. Gal nei lai dinmun ihiuvin na. Igal u hi hoitah in gagel leu hen kasopite ho. Mihem eimaho kigotna bang le eimaho lungchang ipi ham, eimaho plan, strategy, gal bol ding hiti ding kati ti, koimacha akigotna banga hi igal u imakho hi machal theilou chu. Igel lou lang lang uva ilhun khum jing u na. Aboi lih ding, amangthai ding, ihi tauvam iti lala, hoilang khat a chu mongchan a kium thei kit ahin. Ahile, ajou mong mong ding ihi tauvam iti a le, hoilang khat a kigeng chet kit. Tijat um tah tah in lhun den kit u. Hiti hi ikigotna bang uva thil iche theilou ahi. Igel a le, hiche gal hi a control, a thanei khat um ahi ti hi matdoh phat mong mong ahitai. Gal dang toh kibang lou ahi. Achal khat, atuh khat aume ti pa hi. Eiho vangin kicheh tah het diu katahsan in. Ahi kagel a le, Pathen in ami Israel te ho ana pui dan toh, tua lhagao khanga eiho ipui dan u, igal nei dan ho, ilungtah ho, ilouchal dan ho kavet a, Bible hi isim a le, akitoh dan hi kitoh chet jing ahin, lungkham um ahin, ilungtah u jong hi kive le, eiho jong hi kilungtah jo ham kati chang um jin na. Chulai hin, amasapen in Bible chang mun khat kahin simdoh nom in, chutah le Pathen in eiho eipui dan ho toh hin vetkah leu hen. Pathen thu adih dan, eipui hoi u Pathen Lhagao Theng ahi dan pa hi akiphotchetna itahlang nom uvin. Nehemiah bung 9, chang 30 a konin sau themkhat kahin simsuh ding ahi. Ana sim u hitin, 30 a konin 33 chan hi. Kasim nom hi saupi in hijongle chulai kah hi kahin ladoh in. Nehemiah bung 9 chang 30 a konin hin sim inge. Kum sottah sungin nangin amaho chonna chu nathoh thoh jengin, nalhagao chun nathemgao ho naphohsah sah jin, ahivangin amahon ngaisah in aneipouve. Hijeh chun Nangman amaho chu agamsung mite khut a napedoh tai. Hijeng jongle nangma namihepina lentah ahi jeh chun, amaho chu nasubei hel jeng pon, donlou hel in jong nanei deh poi. Ijeh inem itile nangma hi lungset themtah le hepina lhingset Pathen chu nahi. Hijeh chun tun ka Pathen u loupi tah le thaneipen chule tijat umtah Pathen akitepna nit jinga lungset longlou, lungset longlouva nei jing. Hijeh chun tua kachung uva hung lhung hahsatna hi nang din imacha louvin geldan. Keiho chung, kalengteu chung, kamilen kamilalteu chung, kathemputeu chung, kathemgaoteu chung, kapu kapateu le namite jouse chunga hung lhungpi hi Assyria lengte lal laiya pat tuni geiya kachung uva hung lhung jouse pi hi. Hijongle keiho chunga hung lhung jouse chu, hung lhung jouse chungchang ahin nangma nadih soh kei je, ajeh chu nangman kitahna nei jing, nangman kitahna nei jingin na natong jin, keiho vang gilou tah in kachon uve. Chulai kasimdoh hin, eiho nam mite jong Pathen in hichan geiya eilungset, eingailut, eikhohsah uva, eivil uva, hichan gei Pathen lungsetna ichan lai uva, hethem theilouva, tuni chana lungtah tah a ium tia ho kagel a le, kitoh kasa lheh jengin. Amaho jong hi lungneo khat ahin hei teng ule Pathen in agalte ho asuhthippi jiuvin, chol olna ape jiuvin. Ahile lungnom a um teng ule Pathen asumil kit jiuvin. Hiti hin aum uvin ahile, eiho idinmun toh hin katekah le kipa kitoh kasah mong mong in. Tunin jong chulai a tampi in ihethem nauvin. Hijongle muntina hi lungdon um tahtah, thu ijah le ngapchat lal um tahtah aum nalai in, nomtah a angai ngai a hinkho man ding, angai ngai a lou lho thing poh bol ding, angai ngai a Pathen ipi asei ham ti japhalou tampi noptah a kigo jong um nalai jin. Adeh dia tu boina mun lang jing a jong hi nasatah a kigotna ngai ngai, kigotna hi um jing nalai ti jong hi kijana hila pohnat aumin. Chulai hin Pathen Lhagao Theng in ipi eiseipeh uvem tia le mun khat kahin simdoh nom in, kana sim jing sa hin chulai hi tunin athah in kahin tahlang nom kit e. Inam pumpiu ina gelkhom uva, lunggel ina ngaito kit diuvin chulai hi khatvei na ngailha kit utin. March 5, 2026 ahin, hiche hi Pathen in eivil nauva, Lhagao a eihoupi nauva hin, chulai Bible changa kahin simdoh talhon chun, chulang Pathen Lhagao Theng in kamchang tah a eiho hi ipi iti eipui uva, ipi eiseipeh tauvam tu dinmun a hi. Ana tekah utin, ana vetkah utin, ana ngaikhom ute. Ajeh chu hiche chunga thanei chu keima, napau hingjing hatchungnung na Pathen u keima kahi bouve. Veuvin, nangho nam mite keiman kahoupi nahiuve. Ching kisa a, ahetna a kisong ho hoiya um gam hitauvem? Pathen in eidoh u ahi, Pathen Lhagao Theng in hoiya um gam hitam? Nahetna ho chun hoichan nakhokhel ham? Hoichan nakhokhel ham? Van le leiset khokhel a hetna chihna neipa, hingjing hatchungnung na Pathen u nabel phat u hitalou ham? Ti hi tunia Pathen in eidoh jing lai u ahi. Igel a le, eiho hin, tuvang hin, ilung u hung kiheisoh kei intin, tun vang kihethem tante. Pathen thutep eiseipeh ho, aban bana guilhung ho ivetna le, tuvang hin, tuvang hin guilhung tante ti chu eihon kinem tah a inga jing u ahi. Alangkhat a, eiho kinepna banga koi, ahitai tia lunghei malah lah. Tah cheh cheh jong um da kit lou na. Koi lunghei mala la. Chulai a taokhom ho jeh ahi tia ei kingoh loi. Nangho loi hi thip beh beh na um uvin hung eodoh hih uvin e. Imacha hin sei hih beh uvin tia ei khamchah kheh u jong um kit ahi. Tuchung thusoh mong mong nangho na kam hin keh hih uvin. Nangho hi adih lou nei ve. Ti kit langkhat in. Eihon la tuchung vang hung khangdoh tauvin te. Itiu le koi khahdoh mala la hung eo tam hih bou. Ti, i jong iti ti tu. Hiti hin hijeh chun Pathen Lhagao vin eihoupi uva, eiseipi uva, adih dan le tunia thudoh question einei u chu. Ching kisa a, he kisa, ama hina kisong ho, hoiya um gam nahiu tauvam? Nachehnau, nathepnau, nahetnauva nadin nalai diu ham? Nangho hetna le chehna a nakisonnau chun, keima panlouna a mi noise le chutpha a napanna diu ahi bouve. Aban bana chal jinge. Het, het, itiuva, gal bol ding, kap ding, no ding ti hi atamjo kigotna le lungput. Chuchu kibol hen lang hile, min in kichan tin, min in jan tin, ahiloule itup idoi gam ho jong kimun tin, kimachal inte ti hi ijat ham khat tahsan ahi kit in. Asepoi chang chu nam ngailut ji ahi na. Hinla hilai a hi Pathen Lhagao in ipi ti seipeh uvem tile, nangmaho hina nakigotna ho, nangmaho hetna le nangmaho chehna nakisonna ho chu keima panna louva ti chu, Pathen panna louva. Keima panna louva, ipi ti ding ham tile, mi noise ati chu. Tua hi min, imelmate hin ija cheh cheh uve, inoise cheh cheh uve. Mi noise le chutpha a napanna diu ahi bouve, ati ho hi achal jingin. Tun jong nangho a machalna ipi um em? Um ponte, ati chu. Eihon jong aum louvin ihe uve na. Ajeh chu tua nangho dokhang chunga tou kachate nangho bou kahetpeh nahiuve. Hallelujah. Ipi jeh in hiche ahethem lou hon gal a pat a thangtomna le lunghanna kiphinna kichouna ahin lah kit jiu ahin. Nangho bou iti phat le, nangho bou bou nahi uvam taona mang hen ti kit u le. Hiche lai hin misunderstanding aum jin na. Hiche chu hilou ahi. Ipi jeh a Pathen in dokhang chunga hilai a tou, nangho bou kahetpeh ahi ti ham tile, Pathen thupeh ahi a chu, athupeh nit ho chu Pathen ahetpeh tina ahi. Hallelujah. Keima panna lou, keima jaona louva, tahsa a chehna a kisong ho nangho kahetpeh lou nahi jeh uvin chal ponte. Aban hin sim jom be ta dinge. Ahi, nangho kadokhang chunga tou kachate nangho vang kahetpeh uve, ajeh chu ka-o naja uvin, nanghon kathupeh ho nanit uvin, ka-o nakisan uvin, hiche jeh chun keiman tahsa thua nachehna ho hin keima kajao pon, keiman kahetpeh pon, nahouhil u le nalhacha uvin. Keiho taona a kona thil hi machal ding ahi, tin, nangho mihem kinepna le nangho mihem lungkisuhtona a chun lheplhah in naum tauve. Ahi, natung diu le nape diu, Pa, keima neidalhah uvin, neichop kantah jeh uvin, hiche tahsa thila nakisuhboina ho hi khatcha machal ponte. Ahin dokhang chunga kathupeh nit le ka-o ja ho nangho vang mi hampha nahiuve. Mi hampha chungnung nahiuve. Nangho vang keiman kahetpeh in, hiche jeh chun tahsa thil vang keiman kahetpeh pon, nangho ka-o ja ho lhagaova kathupeh nit ho, nangho vang veuvin namachal uvin, ajeh chu van gou nanei tauve. Hallelujah. Namachal uve ti chu Pathen in. Hallelujah. Ijat kon ipi asei vanga, sei theng theng in kisei le tuni hin, hin seidoh jeng kating. Houbung neocha, aneo penpen khat beh in, keiho houbung in kahethem in kapom tauve ti um nailou. Nati lou ham? Houbung jousen kilungtoh chan a akha kit. Ahile chulai hung khom ho ivetna la houbung mi hi soh kei tin. Hiche thil kidang ahi. Pakai a kon ahi. Lhagao Theng in ipi asei em tile namachal uve ti chu. Hibanga kikha a. Hibanga bolthei chana mi in seilou te um talou, hibanga mi in tinga kha a. Ahile iti dan a chu imachal jing uve tade. Imachal dan dan u hi kidang kasah chu kinung. Hijeh in tunia pan hung lou ho jouse athah ben Pathen in tha napeu henlang, Pathen phatthei naboh henlang, nachung cheh uva kipa thu kahin sei. Pakai min in, Pakai min in, online a pang ho jong. Kidang kasa in. Nikho 1000 le, tuni 1005 alhing tan. Hallelujah. Vannoi leiset a kijakha lou thilsoh ahi. Hiche hi ahung kichai ding ho bang hi, kamut a, khovah kon lang pung thum pung li lah dunga khu kahung khah go go a, oipi khun, kikhopna ho hi ana ve jin, ana ngai jin, la sahkhomna ho, la phal kisep ngai tah tah ho khu, hiche dung khovah chip chep na hung khah da, ingai chu, angai dan chom be. Ka lhagao, ka lungthim atoh khah chu, lupna chunga ka lhi hung long jin. Hiche ho bang hi aphatai tin Pathen in ngatauvin hitia nikhat le in ngah diu hi ana. Pathen in phasah le kati. In ngah jou teng ule tulai phatna ikimanchah dan ho in lhangai diu pa khu kagel a le kalunghel masa hi chu. Ka lhangai dan, kalunghel. Chulai a hitobang a lungna chim a mit sing a khut ibeh uva, la phal sem a ngai thei penpen le anem thei penpen la na. Pathen lhagao vin aumpi tina hi chu. Lunglut tah a sa ho dinga jong chu, nu phel phel la se chu, ngai hi chu. Sa nom nom um khat hi chu. Hiche ho chu, ipi ham, ikiman khomna pau combination chu. Lhagao Theng umpina puihoina ichan dan pau chu, eihon ikihet u chu na. Hitobang hi mun danga kaboldoh pouve ti hi kamchang u ahi. Ahile ipi jeh a chu chulai chu chubanga chu nom isah uva. Ipi jeh ham itile Pathen lhagao vin eiumpi uva, Pathen thupeh inei jeh uva chu, Pathen dei banga ikimanchah jeh uva chu, chubanga nom ahi. Singngat lang gamkai a sei dingin, keiho lang kiti le, hin min phah jop. Tunia hung lou ham, hing tama ipi ta, Pa Lulun ta, Pa Lulun le chulai a Pa Jangmang, U Mang hi, amani hi kalungmet a kilang dan kasuhmil thei lou hin. Adeh dia Christmas iman u, jana lengkhom ibol uva laiya, imacha thil dang kihe talou na, tui kinong bang jing chu, ila sao Pathen ivahchoi uva na, khut ibeh uva ilam u chu. O, henu, kei chun, amani chu kavet le kamu lele chu. Kata, U Mang chu van langa san le na, hin lui lha dih dih le kilou ta chu. Pa Lun nang cha lam cha keng a ta bol la khong ta kitoh chat chat jing na, te jing hin. Ka thanop langa kei. Ka lam e ka te le vo, henu nom kasah behseh a ka lal lih dih chan hin. Anop dan tabang chu kihe kha lou hin na. Um di ba mun danga hita chu, itoh kha uva. Kitoh chan a, kikhom jouse ta chu vahchoi la sa Pathen thangvah khom umlou pi na. Umlou ahin. Pathen lhagao puihoina umpi na ichan nau photchetna ahi ti chu katahlang nom hin tin. Hijeh a Pathen in eipui dan u toh, ami Israel te ana pui dan, akibah dan u kicheh tah in imu uve. Abonchan iseipeh uve. Hichu avetsah chu eipuihoi u hi Pathen ahi ti photchetna ahi. Ni 1000 hung lhin ni in kidang tah in amin hin seidang kate, hetthei tah in namsung uva lekha them tah, munpi um tah lamkai khat hin chibai hung bol uvin hilanga Pu PS ho toh katouna uva. Pu PS ahung chibai in aban ban in keihon chu ihung chibai uvin. Aman asei chu ipi ham tile, kum ni ate kum thum ati ham. O, kum thum kanga ding ahi. Chulai a thuphon hi, hiche lai a taokhomna hi, Kum 3 kavet lhah ding, kum 3 vel hao hitin. Kum 3 chan achal lhah lou vang, koimacha ni macha seina ngam ahipoi ti hi. Ama, ana kitepna hi. Kum 3 masanga chu ahilou ahile, hung dai lhan tin, achamcham in hung mit tante. Hin nga tauvinte ti ahin. Pathen a kon ahi, ahilou phatchetna ding vang kei vang kum 3 katep ahi ti chu. Asao nga dan. Sao nga kasah dan. Lhakhat jong phaseh ni chu. Lhakhat jong sao val chu. Koi ham lhakhat mi hijat pi kilungto ta tao ding niseh a. Aumpoi. Eiho bou ihiuve. Hallelujah. Chuchu hoiya kon ham tile, Pakai thahatna jal ahi. Evangelist nu ham, kei ham, a tohkhompi ho, keihon kahin kou jiu hilou. Pu PS in ahin kou ji hilou. Pu Jarman in ahin kou ji a. Amaho lungholna, amaho maivetna hung hipouve. Mihing maivetna hung i um khah uva le, i galkai jou lou diu ahi, i sot lou diu ahi. Tunia Pathen mai, Pathen i tahsan jiuva, Pathen mai i vet jiuva, tuni chan hi thanom tah a, lal lou hela, chol lou hela, thanom cheh cheh a na machal uve ti pa hi, i suhbulhit pau hi. Pathen mai i vet jiu ahi, ti hi, tunin athah in kamudoh in ahile, kakipah behseh in. Hia chu ama hin i hung chibai tauvin. Ni 1000 lhin ni chu kum 3 hung lhing hi di dan ahin na. Kagel a le kum 3 kah a chu boina jat chom chom to thei meng hin ko sei thei lou na. Kimangthai man thei chu. Nga sot dan chu kati, ahivanga Pathen lungset in kum akitepna chan chu agalkaisah in ahile, tunin Pathen a kon ahi ti amuchen tan ama jong, o, kipah tah in, chuvang hi, atin chibai hung bol uvin ahile, kalung adam e. Ama jong Pathen in mangchan tin. Chutoh lhon chun chulang hin, Bible chang mun khat le ni kahin sim nom kit in. Ephesi bung 6 chang 6 na hi hin simdoh masang kate. Ephesi bung 6 chang 6. Lunglhaisahna dinga mitmu soh hilouvin, lungsunga kona Pathen lunglam bola Christa soh bang hiuvin. Chang 7, mihem lama hilouvin, Pakai lama phatna lunggel a napha tong hiuvin. Chuchu hi, mihem lunggel, mihem lungput, mihem maive, mihem tahsa lunggel a kon ahi a le, hichan chan hi galkai lou ding ahi ti pa chu eiho jong inom uve. Hia chu tunia ikitilkhouna nom u chu, athah in eiho jong kikhol phau hitiuvin. Athah in itahsan nau vephau hitin, Pathen mai hi kicheh tah in athah in vephau hitin, mailam hi mano jing u hite ti hi kahin tepna nom hin tin. Hia chu Proverb langa ivetna le, mihem in ipi gel henlang tohgon ijat nei jongle, akiphutdet ding chu Pathen a kon bou pa chu ahi, atin. Chulhon a chu, ijat gong utin, ijat bol jongleu hen tunia, Pathen thusah, Pathen thutep ho bou hi, achaina chana ding ding chu, akiphutdet ding chu Pathen a kon pa bou chu ahi e, ti hi sumil pou hitin tunia, hiche hin kimat kha, hiche hin kijui kha, hichea pan hung la kha ho hi, ivangpha tauvin. Pathen in, nachung uva kalung alhai e ti iphonpi tauvin. Hiche khel a kipana ding dang umlou ahi. Achungnung pen pa, athanei pen pa, eiho i Pathen in kalung alhai e ati hi, hiche khel hi umlou ahi, eiho dinga hol ding. Hia chu nikhat le, hiche tunia ilamjot lai u, iphat man pau hi hung kichai intin, chuteng le in lhangai diu ahin. Ahile thanom cholchol u hitin, ai, thanom um behseh, masang laiya ibol u tabang chun chomkhat. Nikho a 1000 lomlom lhing hijongle 100 beh bol ta diu te, kiti le, ibol doh talou diu chu. Eiho hi nang kigot phat nung le khan na. Hapta khat kah a khu, i thao si gam ding ta chu. Kholanga boina kanei hi ti kha ti, ti diu na, i kilep gam diu. Nangho na che vo, ti hi kisemo to diu. Nang i kiti uva le, hitabanga hi, tunin vang, dimset in hiche lai, i lu dim thei uvin ahile, alopi lheh jengin. Koi kou nahi jong. Pathen kou hi ve na. Koi kou na o na ja hi jong. Chulai a na hung min hi banga ma a. Nute ho. Khamlal changa na hi ti khau. Ipi ti hitam, ipi na kineh khau ham. Koi kou, koi o na ja a ta chu, niseh a tanglo na hung them te le. Na hou na Pathen. Lhagao Theng. Kouna o i ja jiu hi. Ama kona halna chun dai ti anei lou hi. Rom bung 8 chang 14 langa chu ipi mu uvem tile, Pathen Lhagao kaihoi a um ho chu Pathen chate kitiu ahi ti chu. Tunia hi lungmon um dan chu Christa mi ngailutna i chan uva, Pathen cha hina i kihet uva, i penthah nau lhagao dinmun i kisuhchen uva, kitup tah a Pathen thupeh i jui pau hi mantam mong mong ahi. Pathen in mihemte eisem dan u mong mong hi, athunei pen ding, thunei pen ding le vaihom dinga eisem u hina chu. Genesis bung 2 chang 26 langa chu vetna le, achungnung pen a thilsem ho lah a achungnung pen dinga Pathen eisem u ahi, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Hinla hiche thaneina vaihomna pa chu Eden chonsetna a konin suhmang in aum e. Thaneina inei tapouvin, mangthai chate hitauvin. Jesu Christa ngailutna Calvary Cross lhatdamna galjona chun ihin chodoh kit tauvin ahile, cha hina ichang thei kit tauve. Hallelujah. Hiche cha hina, thaneina, thuneina, vaihomna chu ichan kit u ta chu tunia hi. Hichu Pathen Lhagao kaihoi a um ho chu Pathen chate, cha hina chang kit hitauve. Pa Pathen thangvah in um hen lang. Hichun Pathen cha hina, alhacha hina, akinna itoh nauva, tuni chan in Pathen in molphoina eikoi pouvin. Ama minin ana damlou, taona ngaicha tampi iboipi uvin, damna chang tampi aumin Pathen ithangvah uve. Ama minin lhagao buhvop tampi nodoh in aumin, suhchimit in aumin, Satan toh ikidinte uvin, mutheilou lhagao gilou van muna kona hung kinolha ho toh nitin in ikidinte pi uvin, suhmang thai ding agot lam chom chom a puimang ding agot ho, tahsa le lhagao a ihuhdoh thei jing uvin. Pa Pathen ithangvah uvin. Jani nikhon jong counselling a nangho taopehna jal in mi 50 chunglam in Jesu Christa hinna kisan in. Kihetchenna, Pathen cha hina kihetchenna anei in. Nom kasah dan u, jan hi hung sa nop dan dan chu kidang. Pathen in eiumpi uvin. Kathusei kala sah u, angai ho jong lunglut tah in pan ala uvin ahile, nataonau hi Pathen asang e ti kamun, nachung uva kipa thu kahin sei kit in. Mun chom chom a kona jong taona kahin neipeh e, taona kahin neipeh uve ti hi tampi aumin, tunin abonin kipa thu kahin sei in. Pathen in lolhinna eipeuvin. Mihing hi kagel gel le, ikibah lou dan u, ilunggel houna kibang lou. Mi tampi konkhat ijat nam khat in ngaicha tah a gamla tah jong sum le pai tampi senga, o, chulai mun chu tahsa lhagao kadamna ding tah, tahsan tah in jot kit. Ahung tatoh uva tahsan tah tah Pathen in phattheiboh kit e. Hallelujah. Lungdong batbat a hung vahlut jong um. Ahin bel ho Pathen in athon in akoi pon. Chutobanga um lai chu mi konkhat in akidah tho kit. I kibah lou nau kasei hi. Ita, hiti kibah mo ham. Ahi chulai a Pathen thu, Pathen la, vahchoi la, ijakai ikimanchah na ho jong, Pathen min pan ngan ahi, Jesu min a, ijakai itoh ibol ho jouse u, ikilamkai na ho. Hibang sea hi, Pathen mapuina ichan lai uva kon khat in thilha ho ahi ve, ati kit. Hoilai tah a thilha ho ma kihou momo ham kati. A thilha ho ma lah lah, thilha hung kipolut sunsun. Lhagao mei a kihal a peng chui chui ana. Pathen ithangvah u ahi kati. Ahi chu chu ipi iti amu a thilha ahou ve ati ham lai jong ho kei kalungdong mong mong kagel gel ma kagel doh thei lou ahi. Ikibah lou dan dan u hi. Ahile apumpi a pha a tol lha jing ta ho jong. Ahing lai changa Pathen asuhdam a jolsel. Eihon chu chuti kibol thei ding. Koi ham abol thei nam ve. Umlou ding. Kei vang kabol thei e. Evangelist nu kadong jong lou chun kabol thei poi ti ding chu. Kon abol a dam ong. Asudam um chu la. Asuna chu Satan hi chu. Asudam chu Pathen ahi. Hallelujah. Chulai mun a bel a hung dam ahi na. Kidang tah a pha ho i vet na le. Chulai oi pu jong hi i lah uva hoi pen in apang tai na. Khatvei Pathen loupi suhlang na ding khatvei in dinpi le chun ka dei. Hei, lang jong khatvei hin ngan nang. Kipa me, Pathen phattheina boh hen lang, in topi o. Tua hi, hitia hi na mu hi a. A phah lai chun mu le chun a koma chun na tou ngam lou di. Na le. Hichu. Ama jong nom. Tahsa lhagao a damna nei phat na hichu chu. Aman jachatna gel talou chu. Eimi te ka lungdon hi i dam phat u le i ja u cha ji hi chu. Pathen in asuhdam ho chu, Bible a i mu ho, atamjon Pathen loupina phona, jat dang, nam dang, nam len ho, i vet na le adam teng le, mitlhi lung chu chun amin testimony sia, Pathen loupi adop sang ahi. Hiti hin bol thei leu hen, adam ho mei mei ong lai adol lou di ta chu. Ata hi eimi te i dam phat u le kisel, jachat, min i hen te. Keiho lim chu dosa hi unya. Kei thanopna kei ngai ta. Keiho video chu in lhapi hi vo. Ti la he. Ipi ti ham ti la jachat um chu la. Chubanga jachat ipi na hung bol ong kati ji. Kidam nom chu la ti kit. Adam nalai pa hoi pong dei kit u chu. I ngol dei kit u. Pathen asuhdamna pa chu aman tam dan chu ima i gel lou chu, chi lungdon um tah hen na. Pathen in asuhdam, tua i lah uva, nom tah tou thei tah, a smart pen a pang tah hen. Fresh that jing na. Apon, amaha nung khat cha um lou a Pathen a koi te. Hallelujah. Chubang hi eiho chihna thepna kijen di hileu hen. Hoi a hichan khui su diu ham na. Apum a pha ahi bouvin apum a pha ahi. Hichu, ipi na bol ham tile tui lah, si te, si kau kiti ho na. Hita ho mi ape, abol jiu chu. Tol jing hi. Lou ipi abol vanga dam talou, iti kijen vanga dam talou, hunga. Ka taopi hon ahung til laiya, kisei le. Aman jong nommo sah dan tin, kihai thei ji lou. Ami tol lha ta, anam ta chu. Ama sanga khat pa chu, i loipa chu, kho jo chu. Sangkhol jong a thei talou, pon khu ata, an khu mei meu, mel si behseh a. An ho doh chu puma tola, anai ta, ipi ta, tui ta, lhi chat chot na, na, tui ho chu, achot chot na, ta chu, nam lha jing ta chu. Ahi chu chu kitho a kitao hen. Anom nom in atou mun a, dei chapeh ma in dem kit u le. Ahile, Pathen ka thangvah in, chutobang um lai chu, akidan kit dan chu kibah lou dan dan a chu, ngaisang behseh ati di ham, thanom behseh ati di ham, hinom behseh ati di ham, um kit chu. Na, mihem kibah lou dan kati hi. Hinom behseh a ana kigel gel a, ahi dan a ana kigel doh a, ana mo bol jong um kit hi. Um da lou hen. Chutobang ho jong hi, i lah uva hin nasatah in mu thei in ahung um kit tan ahile. I kipapi ve ti di la hi jep lou na. Kichat um tah hi kit chu, lungdon um tah hi kit in. A eng a lou a kisa a, totna nei a hin bol thu jong um kit. Mihem kibah lou dan. Ahi mong mong a, ngai ta kibang chat chan a. Kei sanga kei jo a hin bol doh jong um e. Na mu uva. Evangelist nu sanga evangelist nu jo a hin bol doh jong um. A thip dan u chu. Chuti bang jong chu um da kit lou. Leiset hi che thei ngai tan tai. I sei le khat le khat kidem to kibang ji, ahivang i sei u hi atah ngen kisei hi chu. Masangin chulai a i chanu khat athi tang thei talou. Lha ni lha thum athu. Thilun pa hi i gel a le, mihem a dinga hahsa mong mong ding ahi. Hiche hi numei ho ahin na. Pasal ho ka vangphatna pi nu hichea ka huhdoh pau hi. Thi nei hi. Ole ba tunia koi tabang ahung kikhom ho lah a hi. Asam sao mai tam thim uvin. Pasal kei vang kei jong akah kah le. Kan neidoh gu ji bou ve ti um dem vang chu ka hepon na, chuvang hin numei ahi. Numei na ni soh Pathen ngaina pen chi tang thei lou a hung um jong hi, kho tah hi. Bible a kum 12 thilung nu thusim khu ka sei teng le kei ka chim thei ji pon Pathen loupina khu. Chia i naonu hi lha ni lha thum ham khat ahin, athi tang thei talou. Hilai a hi atahsa amel jong ahoi a hoi. Adong jong ahoi a hoi. Akeng lang hi adei banga chat thei talou a chu chulai member a jao ahin ama jong. Molpi um tah a kineipi chu. Chubang boina toh phat chu muntin in lunggim tah in ana kijen tan. Dam thei talou. Achaina ama jong hi taona, kimansah in taona mang hi ana hol lele in. I boinau chi chu. Taona mang jong tama tam e. Hetchen ngaina. Hetchil ngai. Mun khat a aga che tan ahile. Taona mangpa hin. Athum veina ahitan boi tu. Tunia hi achaina isem ding tai, khuti le nadam ding tai, ahin tipeh chu. Ama kipah. Henge hepa. Ka kipah e, ka dam ding chu, ka thoh lal val, hiche khel a hi hahsa ka hepon. Ka dam ding ka ngah lal val e, ka dam ding chu ka kipah behseh e. Ipi ti ibol ding ham achaina, ati. Taona mangpa hin, kei toh khatvei imut khom ding ahi, ati. Kei toh khatvei imut khom a le, achaina athum veina, nadam ding ahitai, ana tipeh chu. Taona mang hi soma. Amin kisei le he tampi nam diu hin. Oi, PM la vang ahin seidoh mai thei hin. Ama jong akigel a le, damnom mama jing. Adamnom jeh a chu, kimoh bol ta ding. Oi, dam popo le, ati na vel le, atha si, chu chi te si khat toh ga um bom, ati a le, nungah khat kei a ti a le, achai chaina chu, ata, hung jamdoh le, hung sohcha hi. Tijat nam dan chu kati na. Ken la koi dam mala la achaina bol hon la chun nasa cheh de kati chu. Abana chu mun khat a aga che kit na le. Taona mangpa hin ipi abol kit tam tile lou apeh kit chu. Taona hi jangkei a Pathen henga man ding taona mang hon. Lou apoimo le lou pe ding doctor um chu hospital a na. Eihon ibel lou diu chu ahile thempu doi lai choi ho. Kithoi. Kiti ho hi. Eiho Pathen chate a ding ahipon. Doctor lou le a dam ding chi natna um kit ahi. Ahivang Pathen apan ngai taona toh thua na. Hitichun taona mangpa khat koma che kit a le ama hin lou ahin peh chu oina nai neh jiu Flagyl chang eng lili khu ahin. Chubanga hoi sel sel nu chu nang chin lai hung valut in. Amai chu hung vom kei kui ta hung so che chu jing. Chubanga mel hoi sel sel ipi ti nahim. Ka dam hi ahi ti kha ti kahe tin. Tuhin lai lai kaga chen ahi tin, tin report nan bol in, hichun kangai hon la chaina chun alou neh ho chun seitan, chang ijat nan neh doh tam katil chang 75 kaneh doh tai tin. Acha chu asung jouse hi akah a hul got hi di dan hi, amai langa hung sohdoh hen na. Soche chu jing. Chuphat chun abag chu katham le gingse sun Flagyl chang dimset na strip strip man kipu. Kalah peh a, kahouset. Hou kit a kahouset hon in. Katou khom uvin. Hichun nilhah maicham a ama jong alungdong behseh in. Kinepna um talou hung dingdoh in. Ngaidam athum in. Nei ngaidam hon in. Ahilai nangni um a, mi tampi dam jong kihe a, ipi ni ho, ibol mo a, hoilang a kaga vacha ve diham, kalal dan sum le pai tampi kaseng uvin. Kahung chol deh tai ti ngaidam athum in. Tun vang, nangni in Pathen henga lunglut tah a nei taopi hon a le, kadam teitei ding ahi ti katahsan tai ti chu. Mitlhi long in ngaidam athum in. Hiti chun taona kaneipi hon ahile, jan kaimut tauvin, kaimut kah uvin, ama hi athi ana tang tan ahi. Hallelujah. Tuchan hin kitup sel in boi talou ahi. Cha neokhat kansei kalahdoh nom chu ipi ham tile, inampiu jong isuhkhel, ibolkhel, ichekhel nate ho hi kivetphatna, chonset thupha choi a Pakai kom ibel teng le Pathen hin ngaidam sa hen na. Pathen hung uvin kihouto te ta, eingau a, eikou nau asot ta e. Hiche hi ana gelphau hitiuvin. Hia chu Pathen mapuina le Pathen Lhagao umpina mapuina tulai didi a hi inampiu Pathen in hetthei changa eivil uva, koima nam achan lou, ahoupina, kicheh tah, hiche nabol lou diu ti jong iseipeh u chu la. Hiche hi, hitia nabol diu ti jong thupeh inei u chu. Hiche ho chu jui leu hen, tuchan a hi, hitabang hi iboi diu hi tahsan umlou ahi sopite. Koimacha, eiho nam a dingin, hiche nape nge, ken napanpi nge, kei kaum nai ti aumpoi ne, tuchan in, eiho a dinga pang ding hi. Chuche malah lah, idou diu kibebe jing ahi. Hia chu ipanpi diu le, ikithopi diu, khat sun inei u chu, adang ahipon, tunia eingah jing u, eihoupi jing u, eikou jing u, Pa Pathen, hatchungnung Pathen bou inei uve. Ti pa hi, tunin athah in geldoh hite ti hi, kan tepna nom pen hin tin. Hia chu Pathen jal in counselling hitah tah, taona hitah tah, ahilou le damlou boipi hitah tah, ijakai ngaicha ho tuchan a iboipi uva imachal thei, namachal uve ti Pathen Lhagao a kon ijah pau hi, eiho ihamphatna pen u ahitan. Ipi jeh a imachal thei uva, kimangcha thei uvem tile, eipuitu hi, i Pathen u hingjing Pathen dihtah ahi, ti pa hi tunia iseidoh nompi pen u hin tin. Joel bung 2 chang 28 langa chu ivetna le khonung teng le Pathen Lhagao Theng ahin buhlhah ding thu imu uvin. Hia chu Solchah langa ivetna le Peter in Pentecost nia ahoulimna a chun Joel themgao in ana sei hung guilhunna hiche Pathen in ni nunung lama mi jouse chunga ka lhagao kahin buhlhah ding ati. Tu Lhagao Theng phatna, lhagao natoh pa ihetthem theilouva idoudal pau hi lungdon um tah ahi. Hia chu tunin, eiho jouse jong athah in, Ezekiel bung 11 chang 19 langa chu, nasung uva lhagao dihtah, lhagao kakhumpi ding, lhagao khat cheh kakhumpi ding ti hi Pathen in. Tunia achate ho, Pathen lhagao eikhumpi uva. Hiche chun, eimapui uva hetkhen theina, ahilou le ase apha ipi hile. Hiche lhagao tah chun kivop ma lhagao chun eipui hoi teng le, kiche khel lou ahi. Ti pa jong hi, tunia lhagao mapuina ichan nauva hi. Tahsa lhagao hinkho imanna na vephau hitin, konkhat ivetna le, ju adon jongle, ahilou le, mum thei chep thei, ahilou le, kani ho, kiveina dihlou ho, ahilou le, nagam sutheng uvin ati laiya kani lei lhong khoh kisa lou, hiche jong hi isei chim tauvin. Akigu ho hi, angai ngai akigu thotho hin. Igel a le hiche chu Pathen lhagao lungsunga chenga mapuina chang ihi diu hinam ti tunin kivephau te ho jong kati ahi na. Hilai kakipana pen khat chu kikhehna muthei ijat ham khat ineina lah uva hin isei jing uvin. Thenna hinkho iman thei tah jeh uvin Pa Pathen ithangvah uve. Chong hin kikhehna lentah Pathen deipen khat ahi. Pathen chaten thenna hinkho. Masang i kipat til lai chu mi hijat i toukhom a le hoilam khat a chu khaini ham tuibu ham hung nam jen jun ji ve to. Tu langa hi Pathen jal a khatcha kija talou hi. Mi hijat i toukhom a, anam khatcha um talou nom chu na. Eihon jong nom i sah diu ahi. Hichu ipi ham tile, Pathen lhagao chenna nahi ve ti chu chi. Pathen intheng nahi ve tia. Pathen lhagao ka khumpi ding. Hiche chun eipuihoi teng uva le, hiche hi ibol le, ilungthim ilhagao kipah ji talou. Hiche chu hetkhanna um ta chu. Hiche ibol a le, apha e, ilunglhai, adih e, adih poi ti pa hetkhanna, Pathen ma, ikimapuisah jing diu pa hi. Tunia, achaina kan tipna nom hin tin. Taona ineina diuva point ni le thum tobang hi kan deisah in tunin. Akhatna, nangho ipi ti nagel diu ham. Kamudoh in tuchan hi, ipi jeh a kiting dan a, ipi jeh a boi hi vam itia le, iboinau lhangpi hi gahet thei dinga, khatna hin, he ikisahnau, akoi koi he ikisahna pau hin, nasatah a Pathen toh ikikah u hi, eisuh lamvai khah u ahi, ti pa hi. Hia chu, ahe jong hilou, he hung kisa ho hi boihoi chu. Tekhinna mi khat hi gamchom a che ding che khalou. Panpi angaichat, gapui ding hita chu. Delhi ham, Aizawl ham, Guwahati ham, hoilam khat pui ding hita ta. Ache khalou beh apum hetlou, ipui le nom jo chu. Gahe philphul khat, gakihetsah khat pui sanga chun a. Ahelou khat chu ipui a le. Chulai train station a hin, kei lai hung kagache tadi ding. Nana cha lo lou beh ding lai, nana tou thim bat ding ajou le. Lai hung thil khat kagachoh ding, kahung teng le, ikilhon phei ding, khuti lou le, naman ding ahi, iti chu, idalhah chu, iche tah a ana tou ding chu. Apui nop dan chu kati. Thu aman dan chu. Ithusahna noi noi a chu tou a ding hi chu, kala se hi chu. Kihetsah khat chu ipui a le ahah ding dan chu, ihiti e tia la man hiti e tin tin. Ani lai namu tile hetlou khan kholanga namu le. Mi lah a chu kiholmo a kichavei dan chu. Ahah dan pa chu kati. Tunia inamu dinmun a ivetna le. Ipui hah ding dan u hi. Ahe mong mong la hilou. Ahivang Pathen hiti ding, khati ding ta kicheh tah a iseipeh vang uva hi. Kijui toh sesu lou. Kavet vet le, ima helou, koiman imacha simlou. Sese hi ikisuhto ngam u ham kati ji. Tuchan a ipan jou dan ho ivetna le na. Hiti ding ahi, tile ithungai dan pa ho kavetna le. Lunglhai um mong mong chu. Hiche vang hi kipui galkai thei ding chu. Chuchu hin, anina hi, ikitahsan to lou nau ahi kati kit chu. Eimite hi na. Eimite inam sung ivetna le, kitahsan tona lhasam ahi. Kitahsan to leu hen tuchan a hi, ikideh deh diu hilou chu. Adih lou a jongle, isuhchen diu ta chu, ikitho uva. Adih a jongle, sotna kholang peh lhun diu ta chu. Ahivang chu kitahsan to lou. Amahon jong itahsan lou, eihon jong amaho kitahsan kit lou. Ti kitahsan to lou chu, aboina hi. Hichan gei thilsoh ta, gamdang jong hilou, chipha lalna jong hilou, hilai muna hi. Adih poi iti nalai lai chu, suchen ding le phochen dinga, ni hijat kum hijat eihon jong, in chepi uva, ikou uva, phat ipe uva, ama koimacha, adih poi ti ho la, hung dih kit lou chu. Ahile, mi hijat in aphotchen a le, ipi, imi sa chu mi sopi ngan, amahon ahi ti chu, iti kitahsan lal dem ti, kitahsan to leu hen pha kit ding chu. Amimo behseh jong chu, ihi behseh lou chu hong na. Nga tahsan lal behseh ding ijao lou chu kavetna le. Adeh dia, inam sung uva hetthei tahtah jao chu la. Lamkai pipu a inei u Pu PS ho bang. Atahsan dan, aphotchen dan, tuchan a kitung hi a. Ahile, amaho geigei a, min photchen a, Pu Jarman ho, min lamkai len tahtah inei ho jong jao hi chu. Ahivang a ikitahsan to lou piu. Houlhacha hijat jong hi, Pastor, Reverend, ahilouleh houbung upa, hetthei tahtah na, Pathen thusei, Pathen thu hegil tahtah. Theology langa sei dinga jong munpi um tahtah, ijat ham khat pastor ho lhacha jong jao hi a. Amahon aphotchen ma le, hina lou ding ham mo ti thei ta chu, tu chana. Amaho ima kisep dih lou. O, khu chu pen tah ati ham la kihe lou na. Angol ahi tauve, tile kichai dap ve. Kitahsan to lou na hi chu. Haosa upa jong ijat ham khat jao chu la. Kala hi aching athem, lekha them tahtah na, min pha ngam lou, officer len tahtah jong um hi chu ilah uva hi. Ja um tahtah na um uvin. Ahile online a gam chom chom a mi hijat pi hin, photchen a mitlhi long chut chut na kijui a kitahsan ta a. Iti dan a adang ho chun, hiche nam mite mama, mi chuan atahsan pa chu, ihet them thei lou ham. Itia le, apipi na kitahsan to lou. Ikitahsan to lou hi chu. Tahsan aum hih ve. Katahsan poi tina hi chu. Akhoh dan. Athumna hi, ikingailut lou jeh u ahi kati. Pathen cha cheh ihiuvin, Pathen lhacha cheh ihiuvin, Pathen natong cheh ihiuvin na. Amun amun a, houbung hita ta, ministry hita ta, Pathen lenggam a dinga kipedoh a, keiho jong lai thei kham kham a, tibukim lou ho ministry kibol a, hitia chu pan kila ahin. Ahile, hichan gei thu um phat na Pathen ahin vetna le lunglhaina neocha ahin mu jeh a chu hilai ministry chu hichan gei a hi man thei hi kimang hen, tia hi Pathen in ahin deilhen ta le, kingailu hileu hen, o, apha e nam uva dinga. Hiche lai a, tibukim lou ho nana um uva, kipah um tave, ngailutna um dan. Kingailu hen ahile boi ponte kati chu. Ikingailut lou pi uva. Mit kile a kive lou chu. Ipi ham jong kiti lou chu. Ei, i umna mun mun a lentah tah thu kisei. Kingailut lou jeh. Kingailutna lhasam jeh. Mun nuinung pen kalhen e ti bou chu, asang pen kalhen e ti lou pi. Hichea chu, ka engsetna ding jong aumpon, ka thangsetna ding le, ipi ham khat a kalahna ding aumlou. Amun nuinung pen kalhen ahi, Pathen. Lei mihem a, vannoi lhat dinga kahung pen a, mun nuinung pen kalhen, mun nuinung pen pen lheng ji Pathen ahi. Hallelujah. Ipi jeh ham tile, mi nuinung pen pen ho. Manlou hon jong. Anuinung pen pen a pat alen pen chan gei in akisan phah na dinga Pathen mun nuinung pen a hung kiphong ji ahi. Hallelujah. Chujongle Pathen lhagao ihung vil u masat pen a kalungthim a lutna ging jing tu chan a kamil thei lou ipi ham tile. Abung, abung in nakikhen uve ti chu. Atile houbung hi kihe jou jai lou, counseling a kakidoh jiu le kahet lou lou hung jao ji chu, A B C D E F A P P te hetam na houbung min kihe jou jai, ahivanga houbung chu akiboipi pon chu lai a. Ibonchauva Pathen hou hi kit u chu. Na houbung chu kiti that le, ikiti to diu Pathen iha hou thei dan dan u chu. Pathen hou, houbung ngen hiu chu. Ahivang abung abung in nakikhen tal tauve ti chu. Abung abung in nakikhen uvin. Hichun nangho kikah a kingailutna lhasam tai ti chu la. Kingailutna lhadai tai. Abung bung a nakikhen vang uva, tunia nakou pau, navil pau, na Lhagao Theng, na Pathen u keima hi, Pathen khat seh bou kahi. Hallelujah. Nangho abung bung in nakikhen uvin, nahou pau keima khat kahi bouve, ati chu. Lungkhat pouvin nang kingailu uvin ti hi, iha thumop pen u ahi. Ahi chu bang adih poi ti uva le lungkham um ta hi. Hia chu, houbung khat, houbung khat a kiphong leng, houbung dang ho hung thei talou ding. Houbung khat a kiphong leng, adang ho hung thei talou ding. Hia chu chulai a hi, anem penpen, kidah um penpen a nagel ho, tibukim lou ho umna mun, neopi ho, aching athem umlouna mun, tui jing chai jong nagadon got le, nalung chi op kai thimna mun, nakidah thim thimna mun a chu, Pathen in hilai chu ahin jah ahin, chulai a chu ahile, houbung kisei talou pi hila tua. Chulai a nangho houbung, keiho houbung ti um talou. Ibonchauva Pathen houchate, vangam umchan lim ithonau mun ahi. Hallelujah. Nom ahi u na. Nangho houbung, keiho houbung ti um mong mong lou lai a. Ibonchauva thakhat in ikingailut u hila na. Kholang pia pa chu hung a lai piam khat ahung bol jongle, ama tabanga bol a le, langa ho jong imacha seilou. Kingailu hi chu. Ihet het u apha pha chu ibol uva ibol khom uva le, Pathen loupina kiphong phong jing ahi. Chua chu kingailutna pa chu. imu thei uvin. Hitabanga hing dinga chu Pathen eidei uvin. Kingailutna lhasam ji e thumna hi kati nom in ahi. Hichun taona a ikingailutna dingu, akhatna hin tin, ikitahsan to theina dingu hi athah in thum kit u hite Pathen henga. Chule, kihetsahna ho hi, mihing hina a kiletsahna le chapouna um teng le chu chu um nom jin. Hia chu, inam sung uva kineosah a, akineosah ding ikichu uva, lhagao mitvahna ding hin tao leu hen ti hi, taona item a kahin dei lhen hin tin. Chule adeh deh a phatseh a isuhmil lou diuvin, hinkho phal ngam a tahsa a, galdou ding, ipi hung lhung jongle kimaitopi dinga kipedoh, thal le hemdom a, ahinkho phal ngam a kipedoh, inam gollhang ho, koi kati pon, abonchauva taona ineipi jing diu ti jong hi, achaina kahin jaosah hin tin. Hichan chu tunia keima phat manna hin tin, keiho jong taona kangaicha jing uvin, nangho taona ijakai a neitosot jal uva keiho jong pang thei thei kahiuve ti pa jong hi kipa thu kahin seiyin, neitaopi jom jing uvin ti jong chu taona kahin ngeh hin tin, hicheng se hi taona inei diuvin kahin deisah in, eima hitheina sea ina kop diu hin tin. Pathen vahchoi la khat sakhom u tin a. Pathen vahchoi la khat sakhom u tin thanom tah in. La lamkai hon in lamkai uvin tin. I umna cheh a ading thei thei ana ding u hitin. Thanom tah in. I Pau Pathen thangvah u hitin. Thil danga keima neisuh lunglhai jou lou diu ahi. Tahsa lunggel ho. Microphone lha u. Tahsa lungput ho asan teng le Pathen lunglhaina isuhbulhit lou diu. Achu. Hello. Hello. Lhagao a. Lungthim theng tah a. Lunggil tah a. Khutbe tah tho a. Ama ivahchoi u hi Pathen isuh lunglhai nau. Hello. Athei pen ahi. O loupi pen, hello, hallelujah. Hello, hello. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lelna jouse. Tonsot in nanga ahi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong. Vantil te toh lungkhat in lou. Nei lhatnau na thisan jal in. Amen. Salem thah tol a ka lengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, iti giltam na lungthim. Iti santam na lungsetna. Amen. Phatthei leiya leng ong ngaite. Le van pauvin seiphong jou lou. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, amen. Achaina, OPS in sempeh diu ahi tuni. Ka sopi ho mi 14, Taphou khoa kona 14 ho, ka galmite khut a um tan. Chule, jani tah jong chun ka kho, Vaiphei galmite eihalpi tanin, Litan langa jong, chutobang ma chu galmite ahung kon tete tia kija kit in. O, hiche dinmun a hi, kati tam. O, nangma mi lungsetna thu kagil nau hi. O, hethem lou, asang lou, atam dia hi bouve. O Pakai, nangma na lungsetna neipui hoi jing uvin lang. Kakah uva kakitahsan lalna ho jong nangman neisuhbeipi uvin lang, khat le khat kitahsan to thei dingin. Chule ka evangelist teniu, ahin gollhang Nek Robert ahin, amaho jong panpi jinga lamkai jing ding kataona ahi Pa. Nangma mi lungsetna louvin keiho ima kahi poi. Tu phat chan geiya na lungsetna jal a Saturday seh le lhagao mangthai ding tamtah nei huhhingpiu kakipah uve He Pa. Tu chan geiya na huhhingna chang lou lai ho jouse, sah le lhanga ho jong hung uva, hung taopiu kataona ahi. He Pa, bang pou, chutobang a chu online a counseling jong ilhahpi uvin ti loi jong um uvin. Chutobang a nangma thu thengtah giltah kiseikhom chu online a hithei lou ahi. Nahe, na ngaichang ho, nahung uva hi koma. Manbei a na lungsetna Saturday seh le evangelist tenin nachate na huhhingna thu aseipeh, O Pakai. Simseng lou ka nam mite ho na huhhingna chang lou lai sese hin puikhom in tin na lungset ngaichan kataona ahi. He Pa, nangma mi lungsetna jal a He Pa, ka nam u na neikou nau chu Meitei gal ahi. Henge Meitei gal sunga bitkeiyin Michael Van til a sepai hon ihuhbit uvin kakipah, nang kathangvah nahi. Meitei gal a ihuhbit pau ka Pathen. Nangin tuchung Naga gal a neihuhdoh kit diu nang sunga napanpina ngaichan katao kit nahi. Nachate nangma tahsan thei chengse natahsan hon Meitei gal sunga hi katahsan uva nang kanbel thei tah jeh un nang kathangvah nahi. Atahsan lou lai ho, la hethem lou lai ho, chutobang a tahsan thei lou, nangma hou thei lou hon nahou theina dia Naga gal hi nakoi be ahi bouve ti jong kahe uve nahi. Hijeh chun sopi chengin kantah nang nanbel lou uva. O Pakai, nalungsetna chang cheh dingin naiya gamla sopi ho jouse nangma nalungthim kon un hung a hin puilut ding katao nahi. Tuni phat na nami lungsetna jal a nalhachapan eithuhilna ho phatthei eibohpi uva, nang sunga nachaten kadei kangai ho kanlhun ho simsen lou ho jouse jong abonchan eilungset pen u ka Pakai Jesu Christa min neisanpeh un.